بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршал да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Таханара вай программа хургья цхьанне дукха саг йоалаяр, царна юкъе нийсхо яр мишта хилда аьнна. ХӀаьта цу хьакъехьа къамаьл дувца вай студе венав МагӀалбикера имам Батырнаькъан ИбрахӀим. ИбрахӀим, марша воагӀалва. Маршал да. АллахӀа беркате долда хьа хӀама. Амин, амин. ИбрахӀим, хьалхара хаттар дар-кх, ши саг йоалаяр, шинне дукха саг йоалаяр, Даьла, Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, фу аьннад? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. Ши саг йоалаяр, Дала цу хьакъехьа шиъ йоалаяр, кхоъ йоалаяр, йиъ йоалае, Дала ший тӀем диллача маӀача наха Дала ший бокъо еннай. Из Дала ший Къуръан тӀа хьааьннад, Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший балханца хьабӀаргадайтад из, пайхамаро дешаца хьааьннад из. ТӀаккха лакха волча Дала йоах Къуръан тӀа: «فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع». Кхалнах боалабелаш, шоашта дика хийтта болаш бола кхалнах боалабелаш, مثنى шиъ, وثلاث кхоъ, ورباع йиъ. ТӀаккха йоах Дала: «وإن خفتم ألا تعدلوا», нагахьа санна цу кхалнаха юкъе шун нийсхо ца ярах шо кхераш дале, «فواحدة», цаӀ йоалаелаш, йоах Дала. «أو ما ملكت أيمانكم», е шун лай. ТӀаккха лай, хӀана аьннад Дала лай аьннад Дала, хӀана аьлча эздий йолаш волча кхалсага доагӀаш долаш дола хьакъаш цу лаьна доацам дар, цудухьа лай йоалаеча кӀезига атта хургдолам дар, лай йоалае аьннад Дала. Е цаӀ йоалае, е лай йоалае аьннад лакха волча Дала ший Къуръан тӀа. ТӀаккха пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчанга дӀахаьттад: «Дала хьона ийс йоалае пурам хӀана деннад, тхона Дала йиъ йоалае пурам хӀана деннадац?» аьлча, йиъ йоалае мара пурам хӀана деннадац аьлча, Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: «Дала шоана бенна боацаш болаш бола низ беннаб сона», аьннад пайхамара. Из фу яхар да аьлча, шоана йиъ тоъаргья яхар да из. «Дала шоана бенна боацаш бола низ беннаб сона, цхьан бийсанна цу берригача исташта чакхвала Дала низ беннаб сона», аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цо хьахайт, из пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, цунна ийс йоалае Дала бокъо еннай, иман диллача наха Дала йиъ йоалае бокъо еннай. Даьла раьза хилва. ХӀанз, масала, ИбрахӀим, шоллагӀа саг йоалаеш хилча, ер дукха хетташ хаттар да, ер хьалхарча сесагага хатта дезий, цунца дагавалар мишта да аьнна? Цунца дагавала везаш хӀама дац, е цунга хатта дезаш хӀама дац, е цунца гӀулакх долаш хӀама дац цу хьалхара йолаш йолча сесага. ТӀаккха аз чӀоагӀа мехкахошка белгалде дола хӀама фуд аьлча, цхьацца болаш болча кхалнаха шоллагӀа, кхоалагӀа, йиълагӀа сесаг хьоайича, цхьацца динах цхьа эздий доацаш дола къамаьл ду. Цхьацца хӀама ала тарлу, хӀана аьлча, да, эгӀазъяха дале, дорхен дале, из цо хӀама ала тарлу. Из цо аьлча, из кхалсаг бусалба дин чура арайоалаш я. ХӀана аьлча, хадда Дала доссадаь долаш долча хьукманна раьза йоацаш я из кхалсаг. Нагахьа санна шиъ йоалае, из хьукм харцахьа да, е из дезаш хӀама дац, е из эшаш хӀама дац, аьнна, цу кхалсаго аьлча, из кхалсаг динах йохаш я, дин чура арайоалаш я. Из дин чура араяьнначул тӀехьагӀа цунна марца болаш бола мах бух цунна. Цудухьа из чӀоагӀа лораде дезаш хӀама да. ТӀаккха из валла цу хьалхарча сесагагара валла пурам даккха дезаш яц, вац из, валла дехьа из хетта дезаш вац, шортига ден ши йоалае аьттув бале, саг хьайоалаяр мара, валла хатта дезаш вац. ХӀанз из товр хьоадир Ӏа, ИбрахӀим, из Дала аьннад аьнна, шоаш нийсхо яр ца кхерийта, цаӀ йоалае Ӏеш аьнна. ХӀанз из ши саг йоалаяьчул тӀехьагӀа, аьттув баьнна, царна юкъе нийсхо яр, бусалба дина мел чӀоагӀа дувц. Дала ший Къуръан тӀа вай хьабелгал ма дирий Къуръан аят. Дала ший Къуръан тӀа: «فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم». Шиъ йоалае, кхоъ йоалае, йиъ йоалае, цхьабакъда цу кхалнаха юкъе шо нийсхо ца яр кхераш, цунна доагӀаш дола хьакъ дӀа ца кхачар шо кхере, «فواحدة», цаӀ йоалае, «أو ما ملكت أيمانكم», е шун лай боалабе аьннад. ТӀаккха вай из хӀама цига ювц, цига дувцаш дола хӀама фуд Дала? Цига дувцар Дала материальни долаш дола хӀамаш да. Материальни Дала нийсхо е. Масала, бийса екъаргахьа а, тӀадувхаргахьа а, дааргахьа а, дӀа наькъа водача хана царна юкъе кхаж тассаргахьа, кхалнах шийцарна наькъа багаргахьа а. Из материальни долаш дола хӀамаш да Дала цига дувцаш дар. ТӀаккха хӀанз вай цхьаболчар оал: «Ай, низ кхоачаргбац нийсхо е», аьнна, низ кхоачаргбац, низ кхоачаргба, материальни долаш долча хӀамашка. ВаллахӀи, наха низ кхоачаргбеце нагахьа санна Дала, хӀана аьннад из Дала, шиъ йоалае, кхоъ йоалае, йиъ йоалае аьнна. ВаллахӀи, наьха низ кхоачаргболаш беце, сенна Дала доссадаьд из хьукам. ХӀана аьлча тӀаккха Дала сага низ боацаш дола хӀама тӀадиллад Дала сага. Сага низ боацаш дола хӀама АллахӀо тӀадиллац. Сага дӀатокхаде низ боацаш болаш дола хӀама, из АллахӀо ше сага тӀадиллац. ТӀаккха из цига дувцаш дар материальни долаш дола хӀама да, материальни хӀама да цу хӀама цу аятагахьа дувцар. А моральни безамгахьа, дукха езаргахьа а, из нийсхо е аьттув хургбац. ХӀана аьлча из Дала хьааьннад, хӀана аьлча шо мел сутара хилча а, шо цу нийсхо е аьнна, цу шин кхалсага юкъе нийсхо е аьнна, шо мел сутара хилча а, нийсхо е лургьяц шоана, хӀана, дукха езаргахьа яхар да, хӀана аьлча хӀара вола саг ший-ший тайпара дукха везаш хул. Цхьа дукха веза, цхьа кӀезига веза. Из хиланза даргдоацаш, из адамий оамалца долаш дола хӀама да. Из да Дала яхар. Шо нийсхо е эттача, нийсхо е низ кхоачаргбац шоана Дала яхар, сенгахьа низ кхоачаргбац шоана? Из дукха езаргахьа низ кхоачаргбац шоана яхар да из. А вешта материальни долаш долча хӀамашкахьа сага низ кхоачаргба шин кхалсага юкъе нийсхо е аьнна. Цхьабакъда из нийсхо яр сага ваджиб да, фарз да цунна. ТӀаккха Дала Къуръан тӀа амар ма даьдий, нагахьа санна шо из шиъ йоалае, кхоъ йоалае, йиъ йоалае, шун низ ца кхоаче, цхьа мара ма йоалае оаш, цхьанне тӀа тоам белаш, йилан тӀа тоам белаш ма йоахий Дала, тӀаккха пайхамаро белгалдаьд из, из мел ирча да, из ши сесаг хьайоалаяь, цу шин сесага зулам леладар, цу шиннех цхьаннена зулам дар, из мел ирча да пайхамаро хьааьннад, صلى الله عليه وسلم. Даьла Элчано йоах, кхоана къематдийнахьа Далла гарга эггара бӀеха волаш вола къонах хургва ши сесаг хьайоалаяь, цу шин сесага юкъе нийсхо еш воацаш волаш вола маӀа саг, кхоана къематдийнахьа АллахӀа гарга эггара бӀеха хургвола саг ва из, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из масала ирча да, из хьабоалабаь цар хьакъ доадар а, цар хьакъ дӀа ца далар а, царна юкъе нийсхо ца яр а, из масала ирча да. Цхьабакъда низ кхоачаргбац яхар вай тхьовра яхача тайпара, дукха езаргахьа низ кхоачаргбац, вешта низ кхоачаргба цу хӀамашкахьа, укх дукха езаргахьа нийсхо е из декхар вац, вешта материальни долаш долча хӀамашкахьа царна юкъе нийсхо е из декхар ва, нагахьа санна цо нийсхо ца йой, цо нагахьа санна укхаза безам бой, кхоана къематдийнахьа Далла гарга эггара бӀеха вола къонах хургва из. ХӀанз из нийсхо яр хьадаь долаш, ИбрахӀим, хӀанз дукха тайп-тайпара ахчаш дагӀа да бера хьадоагӀаш, тӀаккха из кхалсаг, масала, хьалхаръяр балхо, шоллагӀъяр цӀагӀа ягӀаш, тӀаккха из маро хьаштдена напагӀа цу шиннена юкъе, цу ший балха яле, цу ший зарплата дале, эрсий меттала аьлча, ший хьадена напагӀа, яа хӀама екъа езаш вий из царна юкъе? Цу мараз хьадаь долаш долча хӀамашкахьа из нийсхо е езаш ва царна юкъе. ХӀана аьлча кхалсаго шийна балхех хьадоаккхаш дола ахча из цун хӀама да. Из цун хӀама да. Цхьабакъда из болх ца байта йиш йолаш ва маӀа саг. Болх ца бац, хӀана аьлча Ӏа балха хьадоаккхаш долаш дола хӀаманга аз шоана юкъе нийсхо ергья, хӀана аьлча цунна луш дар хьона лургда аьнна, напагӀа нагахьа санна цунна из Ӏалуш вале, из болх ца яхийташ, цӀагӀа Ӏохайе бокъо йолаш ва из. Цхьабакъда из дӀа а яха, цо балхара напагӀа дендар аьнна, цо ший напагӀа дендар аьнна, из цун хӀама да. Цун ахча да, из дӀа а яха, кхалсаго ший балха хьадеш дола хӀама, из ший хӀама да. ТӀаккха вайцига цхьацца маӀа сага хет, из цо ший хьадаьккха долаш дола хӀама, из укхунга хьадала декхар йолаш санна, из хьадала декхар яц. Цхьацца хоза гӀулакх лаьца цо хьалой ший ма дий из. Мар веза лаьрхӀа, мар веза воландаь, цхьацца лерхӀам баь цо хьадалча ший ма дий из. Цхьабакъда вешта долаш долча хӀамах из кхалсага цо ший хьадаьккха долаш дола напагӀа мара хьадала декхар яц из. Нагахьа санна цу маро цу кхалсагара из низагӀа хьадоаккхе, нагахьа санна кхоана уж мар-сесаг къаьстачул тӀехьагӀа цу кхалсаго из хьадийхе, юха дӀадала дезаш ва мар. Цудухьа из ший напагӀа доаккхаш яр аьнна, цу юкъе мара, цу шин сесага юкъе цо тӀадувхаргахьа, дааргахьа, маларгахьа, цо укхо ший нийсхо еза. А, хьо хьайта хӀама долаш ма йий, хьо хьайта болх беш ма йий аьнна, бокъо яц. ХӀанз масала, из да бера пенси доагӀаш хилча, е кхалсага шийна пенси доагӀаш хилча, из хӀанз Ӏа яхача беса тӀаккха деций? Из Ӏаьдало нагахьа санна къаьстта кхалсага луш долаш дола хӀама из цун ший да. Бера луш долаш дола хӀама, из бера луш долаш дола хӀама, ер из укхо бера луш долаш долча напагӀа дӀалоархӀаргда. Мараз бера луш долаш долча напагӀа дӀалоархӀаргда, хӀана аьлча из берий хӀама да. ХӀана аьлча цу берашта напагӀа дала декхар ма йий, сесага напагӀа дала декхар ва из. ТӀаккха укхо цу берашта эшаш дола хӀама, масала, Ӏаьдало берашта 10 тума деннад, масала, диъ бер, пхи бер да, царна из тоъаш дац, царна ца тоъаш хилча, дас, берий дас шийгара ӀотӀадуллаш, ший берашта напагӀа тедда цо. Цхьабакъда къаьстта Ӏаьдало кхалсага хьалуш долаш дола пенси, из цун хӀама да, из цхьан сага кулг тоха бокъо йолаш дац, е маьре дац, е цхьан сага дац, цу кхалсаго ший дег чура из сагӀийна хьа ца лой мара. Е цо вай тхьовра аьлча цхьацца гӀулакх лаьца цунца цхьана, Даьллахь, мар ваккхе, Даьллахь, веза ве йоал сайра аьнна, иштта цо хьа ца лой вешта долаш долча гӀулакха из кхалсага декхар яц, цу хӀамах цӀагӀа хӀама эца декхар яц, из цун хӀама да, шийна хӀама эцар ший ма дий цо. Цхьабакъда цу цӀагӀа даа, мала, мер долаш дола хӀама латта везар мар ва, из пенси кхалсага шийна цунна лаьрхӀа Ӏаьдало хьаденна долаш дола пенси доагӀар аьнна, из къаьстта да мар ший нийсхо езаш ва. ХӀанз из мар веза лаьрхӀа, Ӏа ма аллара, из пенси, масала, хьадена, шийна хьадена ахча санна дӀаденнача тӀехьа марага ший никъ тӀа ца дохкаш, цу сесага болча пайдана цун гӀулакха дохка дезаш ва-кх из ахча. Масала, марага цо нагахьа санна цунна из совгӀата хьаденна дале, Юхалала ца дезаш. Цо цунна из хьаденна дале, ший гӀулакха дохка мегаргда цо. Сесага гӀулакха дохка мегаргда цо. Иштта хьаденна Ӏадала дале, а вешта цо дий хьона лораделахь аьнна хьаденна цо Ӏадала дале ма хьаваха, тӀаккха цунна пурам доацаш из дохка бокъо яц, е цунах цхьаккха хӀама де бокъо яц маро. ХӀанз из, ИбрахӀим, тӀаккха аргӀанара хаттар дар-кх из, вай хьоадир-кх из тхьовра, низ ца кхоаче цаӀ йоалае, Ӏе вижа аьнна, тӀаккха кхы а бусалба дино шоллагӀа саг йоалае мог ца деш, иштта белгалдаь доазонаш дий? Нагахьа санна цунна вай тхьовра аьннача тайпара, моральни, материальни цунна хьакъ дӀадалла, цунна низ ца кхоаче нагахьа санна шоллагӀа саг йоалае бокъо яц цунна. ЦаӀ йоалае бокъо мичай цунна? Нагахьа санна вай тхьовра яхача тайпара моральни, материальни, цу кхалсага цунна хьакъ дӀадала декхар ва маӀа саг. ТӀаккха цудухьа из нагахьа санна дӀадала цунна низ ца кхоаче, хӀана масала шарӀан саг йоалаяр, цаӀ йоалаяр, пхиъ хьукам лел цунна шариӀате. ШарӀан ахькамаш малагӀаш да? Фарз да, суннат да, фарз да, суннат да, хьанал да, карахӀат да. Уж ахькамаш да, уж пхиъ хьукам шариӀате саг йоалаяра тӀехьа лелаш да. ХӀана масала саг йоалаяр маӀа сага хьарам да, нагахьа санна цунна, из нагахьа санна цу кхалсага хьакъ дӀадала цунна низ беце, хӀа, цунна низ кхоачаргбеце, цо цунна хьакъ доадергдале, моральни, материальни да вай яхар. Из нагахьа санна цунна, из дӀадала цунна низ беце, масала, из кхалсагага из хьашт веце, из кхалсаг хьа а йоалаяь цунна хьакъ доадар маӀа сага хьарам да. ТӀаккха са маӀа сага саг йоалаяр фарз хул мича хана, нагахьа санна зинех кхераш вале, моральни, материальни из кхалсаг обеспечивать де цунна низ бале. Из санна маӀа сага саг йоалае, шоллагӀа саг йоалае мегаргдац, нагахьа санна царна юкъе нийсхо е а, масала, кхераш из вале, е нагахьа санна ший напагӀа да цига, но хӀаьта а цхьацца царна зулам дар ший кхераш вале, цу йоалаеш Ӏер толаш да цунна. ТӀаккха цу йоалаеш Ӏергва из, йоалаяр харцахьа да цунна, цунна хьакъ цо доадергдале нагахьа санна. ТӀаккха цу хьалхара саг йоалаяра санна, уж пхиъ хьукам шоллагӀа саг тӀайоалаяра тӀехьа кхераш да. Масала, цхьан сесаган санна, цхьа сесаг тоам болаш ва из, из тоам болаш а шоллагӀъяр хьа а йоалаяь, цунна хьакъ цо доадар цо дале, тӀаккха шоллагӀа саг хьатӀайоалаяр хьарам да цунна, харцахьа да цунна. Баркал, Даьла раьза хилва. ИбрахӀим, цхьа хаттар дар-кх хӀанз из. Сесаго даьча къиношта марха хоаттаме хургья, масала, сесаг базар тӀа яр цӀа вужа у, цу харцахьа мах бер царна, цига даь дола къиношта хоаттаме хургвий из мара? Хоаттаме хургва, хӀана аьлча из напагӀа лаха дезар, из цӀагӀа мел долча гӀулакхаш де дезар, цу кхалсага из Дала ларъе хьайла йола хӀама я кхалсаг маӀа сагага. Цунна дикадар Ӏомаде дезар, цунна ламаз Ӏомаде дезар, цунна марха Ӏомаде дезар, цунна закат Ӏомаде дезар, цунна хьажол Ӏомаде дезар, цунна хоза оамал, дика мел йола оамал хьехар цунна декхар долаш дола хӀама да из маре. Цхьабакъда цо ца ховш, мара ца а ховш, мара араваьнначул тӀехьагӀа дале а, вешта цо даь долаш долча къиношта, мара ца ховш даь долаш долча къиношта мара хоаттаргдац, а цхьабакъда вешта долаш долча хӀаманах ший де дезаш дола хӀама ца а деш, мара цӀагӀа вижа а уллаш, кхалсаг дий хьона базар тӀа йодача, йоагӀача, дехьа, сехьа, Турце Ӏаденна царна кхалсаг лелаш волаш вола маӀа саг, цунга хоаттам хургба, из кхалсаг иштта леларах а, цо деш долаш долча къиношта цунга Дала кхоана къематдийнахьа хоаттаргда, хӀана аьлча вай тхьовра яхача тайпара из кхалсаг лорае, цунна дикадар Ӏомаде, цунна хоза оамал Ӏомае, цунах во йола оамал дӀаяккха маьра декхар да, маьра декхар да из. Даьла раьза хилва. ИбрахӀим, тӀаккха из, масала, цӀен-дас напагӀа латташ ца хилча, ший доагӀаш дола хьакъ дӀалуш ца хилча, цу кхалсаго мараг ший йитар лаха йиш йий бусалба дина? Йитар лаха йиш я цо. ХӀана аьлча из уважительная причина, эрсий меттала аьлча, хӀана аьлча бехк ба из кхалсага, бехказло я кхалсага ший йитар лаха аьнна. Цхьабакъда цхьаккха бехказло йоацаш, кхалсаго ший марагара йитар лахар чӀоагӀа харцахьа да. ХӀана аьлча Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, ювца бехказло йоацаш, бусалба динагахьа ювца бехказло йоацаш, сесаго марагара йитар цо лохе нагахьа санна, Дала жожагӀате хьанал яьй цунна, йоах, ялсмале хьарам яьй цу кхалсага. Из масала иштта да. А цхьабакъда из напагӀа, хӀана аьлча напагӀа цо луш ца хилча, цу кхалсага хьакъ ма дий из, цу кхалсага цо дӀадала декхар ма дий из, хӀана аьлча цхьан тайпара яха езаш ма йий из кхалсаг. Е морально, материально. Из цу шинна хьакъах цхьа хьакъ дӀалуш деце, цу кхалсаго йитар лаха йиш я. ТӀаккха нагахьа санна цо йитар лахачул тӀехьагӀа, цо йита ца туге, къаьдага дӀакховдаду из. Мехка къаьда вий, цунга дӀакховдаду цу кхалсаго ший болх. Де хьал иштта моттиг я са, ер дий хьона сона напагӀа луш вац, ер дий хьона са вож вешта долаш дола хьакъ, морально долаш дола хьакъ хьалуш вац ер, аьнна цо аьлча, къаьдо, нагахьа санна цо из йита ца юташ хуле, къаьдо мах бохабу цу мараи сесагаи юкъера. Цу хьакъехьа иштта морально, материально нагахьа санна цу кхалсага доагӀаш дола хӀама хьалуш из мар веце, цо йита со аьлча, цунна къематдийнахьа къа хургдолаш хӀама дац. Цхьабакъда сабар даь, са а теха цу мара, кӀезига дий хьона сабар даь, са а теха, цунна кӀезига аьттув баллалца, масала, цхьавар хул, аьттув боацаш хул цхьавар. ХӀана аьлча кӀезига цо сабар дича, цунна маьл хургба цунна, хӀана аьлча мар яхаш дола хӀама чӀоагӀа боккха болх, чӀоагӀа веза ваьв мар Дала сесага хьалхашка. ХӀана аьлча пайхамаро йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, кхалсаго духьал ший пхи ламаз дича, Мархий бутт цо кхаьбача, Дала шийна тӀадилла долаш дола, фарз долаш дола хӀама цо хьа а дича, из марха цо раьза вича ялсмале гӀоргья из, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Нагахьа санна цо дийнахьа сарралца марха кхоабаш, сахиллалца ура ягӀаш Ӏибадат деш, из, масала, Даьла раьза ве гӀерташ из яле, мар раьза воацаш из лай жожагӀате гӀоргья, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цудухьа фуннагӀа дале а, цу мара, дий хьона, сабар деш, са а тохаш, цунга аьттув хилча, тӀаккха цхьавар, вай тхьовра яхача тайпара, цхьаккха хӀама цо аьлча, цхьаккха хӀама бе доацаш лелаш вар ше ма вий, цхьабакъда цхьавар хул кӀезига юкъ йоагӀа, болх боацаш юкъ йоагӀа. Цу хьала тӀа, дий хьона, цо сабар деш, цо сатехача, цун маьл хургба цун, дика хургда цун, хӀана аьлча вай тахан вай фуннагӀа моллагӀа дувце а, хьалха дӀабаха болаш бола вай ноаной, уж шоай дезал лорабеш, из мар, дий хьона, фуннагӀа дале а, цун кӀезига аьттув боацаш дола хӀаман са а тохаш, цхьацца, дий хьона, е, дий хьона, бежан леладе, е устагӀа лелабе, уж кхалнах фуннагӀа дале а из вахар ца дохаде гӀерташ къамахьийга дий цар. Цудухьа фуннагӀа дале а из вахар, семья йохаш долаш дола хӀама бусалба дино чӀоагӀа могадеш хӀама дац из. Цудухьа фуннагӀа дале а кӀезига цо сабар даь, цо сатехача, иншааллахӀ, Дала паргӀато ергья. Аз ер хаттар хӀанз тӀехьара къаьстта хаттар аз хӀана далар аьлча, хӀанз тӀехьа дукха даьржад-кх, масала, дезал боккха болаш, напагӀа хьавӀаш вац, мар цхьаккха оагӀув, дезалца цхьаккха оагӀув лоацаш вац. Иштта дӀакъаьста ховш шерит хой хьажа тайп-тайпара хаттамаш хьателаш да вайна. Иштта оттадаьд аз. Да, ала хьал тахан вай мехка саг йитар яхаш дола хӀама чӀоагӀа дукха, чӀоагӀа даьржад из вай мехка. Хьалха вайцига чӀоагӀа кӀезига лийна хӀама да из, тахан чӀоагӀа дукха даьржад да из. Къаьстта уж марсехьа саг вайцига тахан шарӀе, 10 гӀулакх, масала, вайцига шарӀе къоастадеш хилча, ялх гӀулакх, ворхӀ гӀулакх саг йитара тӀехьа къоастадеш да. ТӀаккха из зӀамига бераш долаш хул, кхоъ бер долаш хул, диъ бер долаш хул. ТӀаккха дукха долаш дола хьал мишта хул аьлча, цу маро напагӀа ца луш, цу берашта даар ца латтадеш, цу сесага хьакъ дӀа ца луш, дукха йолаш йола моттигаш вай мехка иштта латташ я. ТӀаккха дӀа кхалсаго фу ду хӀанз тхьовра вай аьннача тайпара, цхьанна фуннагӀа дале, Даьллахьа, кӀезига паргӀато хургьяр хьо яхаш, дӀа а яхе, тикашкара цо хӀама хьаэц. Цу берашта эц цо, шийна эц цо. ТӀаккха шарӀе из къоасташ хилча, цо оалдаь аз, тӀаккха шариӀато хӀама хьадаьчун мара Ӏатмаш дулий хӀама. Яха-яха цу маьра пурам доацаш, цо баӀ тикатар цо хьаийца уже хӀама берашта цо из яле, берашта цо из ийца яле, шийна цо из ийца яле, из декхар яц из эц. Цу берашта из дала декхар яц, хӀана аьлча цу марага ала деза, напагӀа хьада ала деза цо, напагӀа хьале ала деза цо. ТӀаккха гӀо деха деза цо, къаьдагара, имамагара гӀо а дийха, дехьа хьале мара со напагӀа луш вац, напагӀа луш валаре, яхаргьяр со аьлча, кӀезига нах орцагӀбала беза цу гӀулакха. Цхьабакъда вешта долаш долча хӀамах, цу маьрага цо ца а хоатташ, цо хьадаь долаш долча хӀамана из кхалсаг жоп дала дезаш хул. ТӀаккха вайцига раьза боацаш хул кхалнах, ай, укхун берашта ма ийяй аз уж яхаш, вайцига шариӀате раьза боацаш хул кхалнах. Тахан цун берашта из эца аьнна цхьан саго цунна из тӀадилла дац, маьра пурам доацаш, цо цун бера ийца дале, цу мара цо из ийца дале, жоп дала дезар из кхалсаг ше я. ТӀаккха цунна Ӏаддал шариӀато из хӀама такха аьнна. Цудухьа аз вай мехкахошка чӀоагӀа дехар дергда, маӀа сагага нагахьа санна из саг йоалае низ боацаш вола саг цунна Дала дарба хьийхад. Материально цунна дӀадала хьакъ доацаш вола саг, Даьла Элчано цу сага дарба хьийхад. Пайхамаро фу йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «يا معشر الشباب تزوجوا», ва кегий нах, истий кхувла, аьннад пайхамара. «من استطاع منكم الباءة فليتزوج». Из кхалсаг хьайоалаяь, цунна напагӀа дала, морально, материально, из кхалсаг лелае низ болаш вола саг, «فليتزوج», саг йоалаелва цо, аьннад пайхамара. «فإن لم يستطع», нагахьа санна цунна из низ ца кхоаче, «فعليه بالصوم», цу саго марха кхоабаш, ший дегӀа безам лораболба цо, йоах. Ший дегӀа безам юхатохалба цо марха кхоабаш. ТӀаккха пайхамаро хьай таро елае еце, хьайоалае латта тӀехьа таро хургья хьона ма йоахий. ХӀана аьлча Ӏа хьакъ цунна доадергдоацаш, хьайоалаяь цунна Ӏа морально, материально хьакъ доадергдоацаш, йоах из Элчано. Нагахьа санна из хӀама цунна лоаттаде низ боацаш вола маӀа саг, «فعليه بالصوم», цо марха кхоабаш, ший дегӀа безам юхабоахалба цо, йоах. Цудухьа аз чӀоагӀа дехар дергда вай мехкахошка, саг хьайоалаелехьа, уйла е, хьажа, хьайоалаяьчул тӀехьагӀа, фуннагӀа дале, дий хьона, цаӀ-шиъ дезалхо хӀама хуле, хьахинначул тӀехьагӀа юха уж къастача, тӀаккха юха напагӀа дала ца тугаш хул. НапагӀа дала ца тугаш. ТӀаккха шариӀато цу маӀа сага, саг, марсехьа саг къастачул тӀехьагӀа, цун таро хьежжа мара Дала декхар даь тӀадилла дац цунна. Цун таронга хьежжа, цун аьттонга хьежжа мара напагӀа дала декхар вац из. ТӀаккха бераш дехьа-сехьа хьал лелаш хул. ХӀана аьлча лакха волча Дала ший Къуръан тӀа йоах: «فإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة». Нагахьа санна из берий да халон чу вале, сабар де цунна, хӀама тӀа ма дилла цунна, йоах Дала. Даьла раьза хилва, баркал, ИбрахӀим, баркал мо хьавара, хаттар жоп далара, АллахӀ раьза хилва. Амин, амин. Хьамсара мехкахой, экрана бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп доахаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дашо волда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.